Et donc, yo tout le monde, c'est Manga Gaming. Et donc, à peine j'ai fini la vidéo sur la présentation de ma chaîne, qu'un nouveau trailer sur Pokémon Soleil et Lune est sorti. Et comme je l'avais dit dans la présentation de la chaîne, je vais donc analyser les trailers, etc. Donc, c'est parti pour l'analyse du trailer de Pokémon Soleil et Lune. Quoi? Une nouvelle forme régionale? C'est qui? Je suis sûr que ça va être un Pokémon qui va avoir. Hein? Comment? C'est quoi ça? Non, non, mais sérieusement, on dirait pas Jiraya? Attendez, je vous le repasse, regardez, franchement. Non, non, mais sérieusement, il me fait penser à Jiraya. Je sais pas, il me paraît vieux, il me paraît. Je sais pas, c'est le personnage qui, au début, dans Naruto, tu le prends pas au sérieux. Bah là, c'est pareil. Je sais pas ce que va donner ce Ratata. Attendez, regardez l'image et ensuite re-regardez le trailer. Je vais vous le passer. Naruto, il est temps pour toi d'invoquer une grenouille. Ou devrais-je dire, un wa. Non, bien évidemment, je rigole, mais ce que je veux dire, c'est qu'on a un ratata. Enfin, je veux dire, qui prend des ratatas maintenant? Sérieusement. J'espère que ses statistiques et ses attaques seront meilleures. Bon, bref, passons à la suite, en espérant qu'on ait du lourd. Certains Pokémon ont une capacité Z unique, ça peut donner un bon truc. Un Raichu. Electro. Surf survolté. C'est quoi ça? Mais arrête! Ça me fait penser à un truc, attendez. Beyblade, Beyblade, hyper vitesse. Résiste à cette ultime bataille. Affronte la force du métal. Sans peur et sans doute, faut gagner tout de Moi, c'est bien ce que je pensais. Beyblade. Un cadeau spécial pour les premiers acheteurs, voyons voir. Goinfrex. Ouais. Ils vont nous offrir peut-être le Goinfrex d'Alola si on l'achète en premier. Voyons voir. Allez, dis-moi. Une ronflexite. On va voir méga ronflex, les gens. Méga ronflex. Oui, méga oui, méga. Après 20 ans de sommeil. Oui, méga ronflex. On y croit tous là. Ronflex. Capacité Z. Comment? Tu me donnes une ronflexite pour ça? Et c'est quoi en plus ça? Gare au ronflex. Mais il avance. Quoi? Tout ça pour faire un saut où il perd tout son élan et en plus. Bon. Bon bah d'accord. Très intéressant, c'est la ronflexite. Vraiment, gentil, hein. Gentil Pokémon, merci. Non, mais je me plains, mais sérieusement, ça va, on n'a pas eu. Enfin, on a connu pire. Ouais. Donc, que vous dire? Franchement, si on devait faire un bilan au niveau du Ratata, je suis vraiment pas fan. Vraiment. Bon, le Raichu, j'ai peut-être abusé, mais il fallait que je fasse. J'ai vraiment pensé à ça en plus. Et le Ronflex, j'espère un méga Ronflex. Parce que c'est bien que Ronflex ait une capacité Z. Mais c'est surtout une Ronflexite pour une capacité Z, je trouve ça dommage. Enfin voilà, bon bah, j'espère que vous avez aimé cette analyse. Si vous l'avez aimé, n'hésitez pas à mettre un pouce en l'air ou à vous abonner pour de nouvelles vidéos. Et ben moi je vous dis bye tout le monde, à la prochaine.